lub zos Mos Lwj teb. Ob tug me nyuam hluas nkauj Hmoob neb tuaj twg tuaj? Tom lub zos dab tsi tuaj? Pas Txag. Es cas pom neb los tod los, yog neb los tom lub zos dab tsi los na? Mos Lwj teb los? Tau kuv noog neb tso mas. Qhov no rau tom Mos Lwj teb puas deb os? Tid xwb los? Nyob sab tid xwb los? Hnub no lawv puas lem pob tod ne? Puab tseem lem pob tod thiab los? Neb yog Hmoob dab tsi os? Hmoob Cai. Hmoob Lis hu Hmoob Cai no. Hmoob Dlub ces hais ntawd los? Neb puas txawj kwv txhiaj? Puas yog? Es nej cov Hmoob Dub ces Hmoob Lis ces hu Hmoob Cai no, Hmoob Yaj ces hu cas yog na? Hmoob Yaj hu Hmoob Tees yom? Puas yog? Muaj nws hais. Es peb cov Hmoob Lis kuj muaj Hmoob Dlub thiab ne. Wb kuj yog Hmoob Lis hab mas. Mej nyob twg na? Nyob tim, mej nyob tim Mos Lwj teb. Los, ces tom nej tod tseem lem pob hab? Lem hab. Puas muaj cov ntxhais txawj kwv txhiaj? Muaj thiab los? Muaj nyob tom zos los, tom Mos Lwj teb tod los? Puas muaj tej tug tub hluas txawj tshuab raj ne tod na? Tsis muaj li hab. Es neb tuaj dab tsi no? Es lam tuaj mus ncig ntsia tej roob tej huab khiav khiav no xwb. Xov xwm tuaj ua si xwb. Nej tuaj noj peb caug ces tsis xav lem pob ces lam tuaj nyob puag pem roob no haus cua xwb los? Los, ua cov no yuav rov qab mus tsev no los? Cov no nyob puag nram Pas Txaas tuaj. Peb mus pem, mus pem neb cov maum khuv. Ua cas khav tag hab, dlha zom zaws li. Ua khiav nram hav zoov tag. Ua ces neb cov ko yog neb cov phooj ywg no los? Neb cov maum khub no los? Ces puab yuav mus tsev ces neb xa tuaj kom txog ntawm nruab nrab kev no tso no los? Ob tug no neb ho tuaj qhov twg tuaj? Cas khav hab, dlha thiab lauj. Ntshai li no ne. Ua, Hmoob Nyav ne, tuaj twg tuaj? Los, yog, es neb yuav mus qhov twg os? Mus tom zos dab tsi tom? Roob Zeb Dlawb los? Es nej nyob zos dab tsi tuaj? Fa Loos, Fa Loos tseem nyob pom deb no tod. Ua, nej nyob Nyab Laj teb tuaj? Es neb nqa ib leeg ib co dab tsi zoo ko no? Maj. Es ua, nej ua cov maj ko nej ua coj mus ua dab tsi no? Coj mus ua ntaub. Puas yog? Es cov nej hnav hnav ntawm ko puas muaj cov ko li na? Muaj los? Tsis muaj los? Suav li xwb puas yog? Ces cov no yog maj yom? Nej ua maj no. Wb nyob nram Vias Cas tuaj. Ces cov no yog maj yom? Es cas nej ho muab rig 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 txhais tes no? Ua, nej muab xuab los ntawm ko na? Muab sib txuas los ntawm ko na? Ub, tsis tau pom dua li lauj. Tsis tau pom dua ib zag li. Puas yog? Puas yog? Ces ua ko ces coj mus xaws tiab, coj mus ntos tiab ntos tsho los? Es lawv ua tsho laug tej puas yog? Tiab laug tej ntawd los? Lawv muab cov, lawv tias tiab maj, tiab maj no yog. Ua cas nws ntsws ntsws li no ne yog? Muab tuav los? Ces neb nyob puag tom lub zos dab tsi no rov qab hais lub, Fa Loos los? Nyob rau Nyab Laj teb. Nyob sab roob tod xwb thiab los? Nej yog Hmoob Sib los Hmoob Dub los? Ces neb lam tuaj tsham peb cov Hmoob nyob sab tom no noj peb caug tej thiab saib kwv tij neej tsa. Puas yog? Li ntawd ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau, kav tsij mus saib puab rha qaib seb li cas na. Neb mus laib mas. Ua tsaug ntau ntau na. Tsis tau noog neb mas yog Hmoob dab tsi los ne? Hmoob Yaj los? Peb yog Hmoob Lis os. Ces mus neb na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, tej zaum peb twb hnov hnov lo lus hais tias tsoos maj tsoos npuag no lawm, tiam sis peb kuj tsis tau pom, los yog muaj qhov tus ho pom lawm los kuj tsis tau paub hais tias lawv ua li cas thiaj tau. Yog li ntawd ob tug niam tais no, nkawd tab tom xuab xuab ntawm no yog xuab cov maj no kom sib txuas ua ib txoj ntev ntev es yuav coj mus ntos ua daim tiab ntaub maj rau cov laus lawv tau hnav thaum lawv puv 120 xyoo. Nyob rau sab Tuam Laj Tsua Nquab no, thaum nej mus taug txoj kev twg los xij, nej yuav pom qee yam txawv txawv uas nej tsis tau pom dua, nej yuav paub qee yam txawv txawv uas nej tsis tau paub dua raws li qhov peb pom ntawm no. Txuas no kuv hais yuav coj peb sawv daws thiab peb mus saib lub zos Mos Lwj teb seb peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Mos Lwj teb no lawv lub zej lub zos ho zoo li cas. Ntawm no yog lub zos Mos Lwj teb. Lub zos Mos Lwj teb no nws txawm nyob rau ib thaj chaw siab kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Tuam Laj Tsua Nquab no, thiab peb cov Hmoob nyob rau lub zos Mos Lwj teb no kuj coob kawg nkaus kwv yees li ntawm plaub tsib caug yim lawm thiab. Tsis tas li no, peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau lub zos Mos Lwj teb no feem ntau yog Hmoob Dub xwb. Nyob rau lub zos Mos Lwj teb no yog ib lub zos uas nyob rau thaj chaw siab kawg nkaus. Yog li ntawd lub caij thaum txog peb caug los puas yog lub caij ntu no li tam sim no thiaj li pom huab khiav tsw zws li qhov peb pom ntawm no. Tam sim no twb yog kwv yees li ntawm 1 los yog 2 moos lawm. Lub hnub yeej tseem tsis tau tawm li, tsuas pom huab khiav tsw zws tej nyuag kaum vaj kaum tsev li qhov peb pom ntawm no xwb. Cov no twb mus saib lawv pov pob es twb rov qab los noj su lawm, tiam sis huab yeej tseem khiav tsw zws li qhov peb pom ntawm no. Txuas ntxiv no, peb ho yuav mus mloog ib tug yawm txiv uas nyob rau lub zos Mos Lwj teb no piav txog keeb kwm qhov me ntsis me ntsis ntawm lub zos Mos Lwj teb no, seb lawv cov Hmoob uas nyob rau lub zos Mos Lwj teb no nyob ntev npaum li cas los lawm thiab lawv nyob rau teb chaws no lawv ho khwv noj ham haus li cas. Ces Nej yog Hmoob Dlub los? Nej nyob lub zos no tau tsawg xyoo na? Ntev lawm. Lub zos nej nyob ntawm no yog zos dab tsi no? Mos Lwj teb los? Ua li cas thiaj hu Mos Lwj teb no? Thaum muaj mos lwj no los? Mos lwj coob heev. Nyob ua av liab ploog cuag tsheej thaj teb no ne puas yog? Ua ces thiaj hu Mos Lwj teb. Thaum nej nyuam qhuav los nyob kiag nej puas tua lawv mos lwj thiab mas? Laiv kawg li. Puas yog? Ces lub roob uas txiv nyuj nyob rau qhov twg lawm? Puas yog, yog tshav ntuj no nyob no pom thiab los? Nej nyob teb chaws no nej ua dab tsi xwb os? Ua teb xwb los? Koj yeej yug nyob lub teb chaws Mos Lwj no los yog? Xeev txawm los ces nej yeej nyob teb chaws no lawm? Los Vietnam. Thaum nej los Vietnam los, nej los qhov twg los tshwm qhov twg kiag? Lub ncauj ke nej los rau lub teb chaws Los Tsuas no yog los, lawv hais tias los ntawm Kis Tuam Laj Tsua Nquab ntawm no los no, yog los zaj twg kiag na, los sab twg kiag los? Nyob sab twg koj taw tes hab mus tshav nyob rau qhov twg los? Tim ze Npav Moov tid los? Puas yog? Ces mam li tawm los rau Los Tsuas teb no puas yog? Puas yog? Ces nej nyob lub teb chaws no ntev lawm yom? Puas yog? Nim no nyob nej teb chaws no es pais nrhiav tua tsiaj tua nas tua noog tej puas tseem muaj thiab? Muaj kawg thiab los? Npua teb dais tseem muaj thiab. Tej yog liab tej puas muaj? Tseem muaj liab thiab. Tus yawm txiv no tau hais tias peb cov Hmoob uas nyob rau lub zos Mos Lwj teb no kuj nyob ntev los rau lub zos no lawm, thiab yav thaum ub lawv kuj nyob muaj plaub tsib yig xwb, los rau tam sim no kuj dhau los mus ua plaub tsib caum yim lawm. Tsis tas li no, nyob rau lub zos no tos hu tau hais tias Mos Lwj teb vim rau qhov thaum ub lawv nyuam qhuav los nyob mos lwj coob heev, yog li ntawd lawv thiaj li muab siav npe hu hais tias Mos Lwj teb lawm. Nyob rau teb chaws no lawv kuj tu qaib tu npua thiab feem ntau yog ua teb xwb. Tiam sis los rau ob peb xyoos tom qab no lawv kuj muaj kev vam meej kawg nkaus li lawm thiab nyob rau teb chaws no los lawv kuj muaj kev tshaib rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tau taug mus los yooj yim raws li qhov peb pom ntawm no thiab lub zej lub zos tab tom pib tsim kho kom vam meej zuj zus mus ntxiv xwb. Vim peb txoj kev khwv ntawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau toj siab, Yog li ntawd lawv thiaj yuav tau txw lawv tej me nyuam kom tsim txiaj thiab tus loj paub zov tus yau li qhov peb pom ntawm no. Tus me ntxhais no nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 5 los puas yog 6 xyoo xwb, tiam sis nws txoj hauj lwm yog zov ob tug kwv. Yog li ntawd thaum tus kwv noj mov dag caj pas li no nws paub hais tias nws yuav ua li cas tus kwv thiaj li tsis muaj teeb meem. Pom pob, lub tshav pob nyob twg? Tab sis tuaj saib hluas nkauj xwb. Nws lub npe hu li cas? Lub npe hu li cas? Nej yog xeem Hmoob dab tsi os? Los. Ces koj hu ua Maiv no los? Ho tus no ne? Txiab. Hu ua Txiab no los? Nej nyob lub zos teb Mos Lwj no los yog nej nyob qhov twg tuaj lawm? Mos Lwj teb yom? Los, Mos Lwj teb puas yog? Tsis yog teb Mos Lwj los? Li ntawd.